Chers frères et sœurs, aujourd'hui nous nous unissons dans la foi avec le puissant psaume 113, un chant qui exalte le Dieu qui règne sur tout, mais qui, dans sa grandeur, se penche avec tendresse pour atteindre ceux qui crient vers lui, pour obtenir aide et protection. L'Écriture proclame, du lever au coucher du soleil, que le nom du Seigneur soit loué. Ce n'est pas seulement un appel à la louange, mais un décret qui traverse l'aurore et reste ferme jusqu'au dernier rayon du jour. Le nom du Seigneur est au-dessus des voix qui cherchent à décourager, au-dessus des forces qui tentent d'intimider, au-dessus de tout ce qui s'élève pour voler la paix. Le Dieu qui habite les hauteurs est le même qui touche le seuil du besoin et relève l'affligé par sa main puissante. Laissez en commentaire vos noms et ceux de ceux que vous souhaitez voir protégés par le Seigneur. Et si vous n'êtes pas encore abonné, faites-le maintenant pour marcher ensemble, chaque jour dans la prière. Préparez maintenant vos cœurs. Élevons nos voix vers celui qui gouverne toutes choses avec puissance et miséricorde. Mon Dieu, refuge sûr, je commence ma journée en cherchant ta présence, comme celui qui respire après un long silence. Avant qu'aucune obligation ne pèse sur mes épaules, je t'invoque, car je sais qu'aucune autorité n'a plus de pouvoir sur ma vie que ta voix, que ta main me guide, que ton souffle me fortifie, que ton regard éclaire chaque direction que je dois prendre. Je me présente devant toi, le cœur éveillé, prêt à être façonné, soutenu et protégé par ta puissance. Le psaume 113 proclame, « Il relève le pauvre de la poussière, il retire l'indigent du fumier. Que cette parole affermisse mes pas. La poussière ne définit pas mon destin, le fumier ne détermine pas ma place, car ta main s'étend et transforme ce qui semblait définitif. Là où l'ennemi a voulu m'humilier, ta force me rétablit. Là où l'on a tenté de me retenir captif, ton bras me libère et me place en sécurité. Que toute attaque cachée soit révélée par ta lumière. Qu'aucune offensive obscure ne trouve de brèche en moi. Que mes pieds soient préservés des chutes préparées et que toute flèche lancée contre moi se brise avant d'atteindre ma peau. Que ce qui a été conçu pour me faire trébucher se transforme en chemin aplani par ta présence. Je te demande que ta main m'enveloppe avec fermeté, qu'elle soit un rempart contre les vents qui soufflent pour me détruire, qu'elle soit un bouclier contre les paroles lancées pour affaiblir ma foi, qu'elle soit une lampe à chacun de mes pas, éloignant ce qui tente de me confondre, de m'abattre ou de m'intimider. Là où les ténèbres cherchent à entrer, qu'elles soient repoussées par ton feu. Brisez, Seigneur, tout ce qui s'est élevé pour me retenir dans des lieux qui ne mènent pas à ta volonté. Brise les chaînes invisibles, fais taire les murmures qui cherchent à empoisonner mon esprit. Défais les pactes qui ne sont pas de ton dessein. Je te cherche avec sincérité, car je sais que ton soin est réel et ton zèle profond. Rien ne t'échappe. Pas un grain de poussière n'est oublié, pas un cri ne passe inaperçu devant ton trône. Garde mon cœur pour qu'il ne reçoive pas la peur. Garde mes pensées pour qu'elles ne soient pas modelées par la menace. Garde mon esprit pour qu'il reste ferme, même lorsque les pressions tentent de me plier. Que ta main soit une couverture sur mes décisions, sur mes chemins, sur chaque pas que je ferai aujourd'hui. Que ta présence abatte les barrières qui se sont élevées pour retarder mon avance. Je me lève dans cette prière comme celui qui sait qu'il n'est pas seul. Ta main me soutient, ta main me fortifie, ta main me relève. Rien de ce qui a été préparé contre moi ne prospérera, car c'est toi qui détermines ma place. Même s'ils ont creusé pour m'engloutir, c'est toi qui me sors. Même s'ils ont voulu me garder prisonnier, c'est toi qui brises les chaînes. Même s'ils ont tenté de me voir à terre, c'est toi qui me remets debout. Aujourd'hui, je marche sous cette vérité. Je suis relevé par ta main. Je suis gardé par ta puissance. Je suis protégé par ton nom. Et il n'y a aucune force adverse qui puisse remettre en question ce que tu as établi sur moi. Je fais confiance à ta restauration. Je fais confiance à ton soin. Je fais confiance à ta protection sur chaque détail de ma vie. Je reprends toute force obscure qui tente de s'approcher, toute influence destructrice et tout souffle de confusion qui veut s'infiltrer dans mes sentiers.
Ils n'ont aucun pouvoir sur moi, car j'ai été marqué par ton sang et séparé par ton esprit. Ma vie appartient au Seigneur, et personne n'a le pouvoir de m'arracher de la paume de ta main. Couvre, Seigneur, chaque recoin de mon foyer. Sois le gardien de ma porte. Qu'aucun mal n'entre, qu'aucune ombre ne trouve de faille dans les murs. Que ton ange reste vigilant dans chaque espace. Que ta gloire soit comme un feu qui purifie. Que ton nom soit un rempart qui empêche toute méchanceté d'entrer. Que toute présence contraire s'évanouisse maintenant. Que toute tentative de destruction se transforme en poussière devant ton autorité. Je sais que de nombreux pièges se préparent en silence, cherchant à corroder la foi goutte à goutte. Mais je ne me soumets pas à l'illusion. Je prie, je veille, je me couvre de ton nom. Je rejette toute suggestion maligne, toute pensée de défaite, toute parole obscure qui tente de prendre racine en moi. Que ma bouche proclame ce qui vient de toi. Que mon esprit soit fermement ancré dans ta vérité. Que mon âme soit fortifiée en ta présence. Que ceux qui complotent contre moi soient arrêtés par ta gloire. Je ne demande pas leur destruction, mais que leurs plans se dissipent avant de naître. Que toute persécution perde sa force. Que toute intention de nuire soit démantelée. Que toute stratégie obscure se transforme en ruine devant ta majesté. Car ce n'est pas seulement contre moi qu'ils s'attaquent, ils trouvent le Dieu qui me garde. Tu me prépares pour la bataille. Tu revêts mon esprit d'une armure inébranlable. Tu mets dans mes mains des armes qui transcendent la logique humaine et renversent les forteresses invisibles. C'est pourquoi je ne recule pas. Je marche en prière comme celui qui porte l'autorité. J'avance comme celui qui sait que le ciel combat en sa faveur. Je déclare la guerre à quiconque s'élève pour voler mon but. L'ennemi tente de m'atteindre par des paroles, des gestes, des actions. Mais je sais que je ne lutte pas contre la chair et le sang. Ma bataille est contre des forces invisibles, mais elles sont vaincues par ton nom. Je ne dépends pas d'armes terrestres, car ma force est dans ta parole et dans ton esprit, qui renverse ce qui semblait infranchissable. Soutiens-moi debout au milieu de la guerre. Qu'aucun vent ne me renverse, qu'aucune tempête ne me brise, qu'aucune pression ne puisse ébranler ce que le Seigneur a affirmé. Lorsque mes forces faiblissent, répands sur moi une vigueur qui n'est pas de ce monde. Lorsque la solitude tente de m'envelopper, révèle-moi que tes anges marchent à mes côtés. Lorsque l'ennemi semble avancer, rappelle-moi que le dernier mot vient de ton trône. Ta parole me garantit que tu élèves le nécessiteux et le places parmi les princes. Ce n'est pas seulement une promesse, c'est un décret qui perce les ténèbres et établit l'honneur sur celui qui a été humilié. Le verset 8 du psaume 113 dit « Pour le faire asseoir avec les princes de son peuple. » Je ne marche plus comme un oublié. Je ne reste plus à terre. Je ne vis plus accablé sous le poids de la honte. Le Seigneur m'élève pour que son nom soit glorifié à travers mon histoire. Ta victoire se manifeste en moi. Ce qui semblait inaccessible s'incline devant ta volonté. Ce qui semblait une condamnation se transforme en un témoignage d'exaltation. Il voulait éteindre ma lumière, mais tu l'as ravivée. Il voulait faire taire ma voix, mais tu l'as fortifiée pour qu'elle proclame ta puissance. Je comprends que le vrai triomphe n'est pas dans les applaudissements ni dans les titres éphémères, mais dans le fait de rester ferme devant toi. Car lorsque le Seigneur me fait asseoir parmi les princes, cela signifie que ma vie ne porte plus le poids de l'échec, mais la dignité de quelqu'un d'aimé, de gardé et de soutenu par le Dieu souverain. Que chaque lieu d'honneur qui m'a été refusé soit restauré par tes mains, que chaque promesse qui semblait lointaine se rapproche par ton mouvement. Je crois que la victoire viendra du Dieu qui gouverne toutes choses. Étends cette victoire sur mon foyer, que mes enfants soient marqués par ta présence, que ma descendance porte les témoignages de ta puissance, que ma maison soit reconnue comme un lieu de lumière, où ton nom est exalté et où ta main repose avec grâce et autorité. Et je continuerai à proclamer ta grandeur. Je verrai des portes s'ouvrir, des honneurs se révéler, des miracles se déployer devant mes yeux. Je chanterai encore des cantiques de triomphe. Je verrai l'impossible s'incliner devant toi. J'élève cette prière comme un étendard dressé sur le champ de bataille.
L'adversaire peut lancer des accusations, mais ma position a déjà été décrétée. Assis en lieu d'honneur, car le Seigneur m'a établi. Il peut tenter de semer le doute, mais mon identité est scellée. Je suis sous ta garde. Il peut tenter d'élever des murs, mais chacun d'eux tombe sous ta puissance. Le verset 5 du psaume 113 déclare « Qui est comme le Seigneur notre Dieu, lui qui a sa demeure en haut ?» Cette question résonne en moi et m'incite à proclamer « Il n'y en a point. Tu es au-dessus de tout, au-dessus de tous, bien au-dessus de toute force qui tente de s'élever. Tu es le Dieu souverain, le roi éternel, celui qui règne sans être menacé, qui gouverne sans être remplacé. Il n'y a ni égal, ni rival, ni opposition qui résiste à ta gloire. Et ce même Dieu qui habite les hauteurs est celui qui penche son regard avec tendresse sur ma vie. Le verset 9 du psaume 113 dit « Il donne une famille à celle qui était stérile. Il en fait une mère joyeuse au milieu de ses enfants. » Seigneur, cette parole m'enveloppe comme une promesse vivante, car elle montre que ta puissance atteint même ce qui semblait impossible. Elle ne parle pas seulement d'un ventre qui reçoit la vie, mais d'une âme qui refleurit, de rêves qui prennent forme, de chemins qui s'ouvrent là où il n'y avait que silence. Là où le vide s'était installé, tu répands la plénitude. Là où la stagnation semblait définitive, tu souffles de nouveaux commencements. Tu es le Dieu qui réécrit les histoires. Aucune condition ne te limite, aucun diagnostic ne t'arrête, aucun scénario obstiné ne bloque ton mouvement. Si tu es capable de donner la vie à ce qui semblait stérile, tu es aussi capable de susciter l'espoir là où tout est devenu lourd. Tu es capable de rendre la joie à un cœur fatigué, de relever celui qui était abattu, d'ouvrir de nouveaux horizons à celui qui se croyait prisonnier du passé. Je t'exalte, Seigneur, car ta puissance transcende toute impossibilité qui cherche à m'entourer. Ton exaltation ne réside pas seulement sur des trônes élevés, mais aussi dans la manière dont tu te manifestes dans les moindres détails de l'existence. La grandeur de ton nom se contemple dans le ciel, mais elle se perçoit aussi lorsque tu transformes des histoires simples en témoignages glorieux. Tu es exalté lorsqu'un esprit tourmenté trouve du réconfort, lorsqu'une personne blessée est restaurée, lorsqu'une âme épuisée respire à nouveau en ta présence. Ta gloire parcourt les cieux, mais elle se répand aussi dans ces gestes de tendresse qui changent les destins. Dans tant de situations où je me suis senti seul, ton regard attentif ne m'a jamais abandonné. Je n'ai pas eu besoin de te voir pour être soutenu par ta main. Je n'ai pas eu besoin de comprendre pour être guidé par ta sagesse. Même lorsque tout autour de moi semblait sombre, tu étais là, suivant chacun de mes pas, veillant sur chacun de mes mouvements. Le fait que tu habites les hauteurs ne te rend pas distant. Cela confirme simplement que tu règnes sur tout, tout en prenant soin de chaque détail de ma vie. Tu n'ignores pas ma douleur, tu ne méprises pas mon cri, tu ne passes pas indifférent devant mes luttes. Tu es le Dieu qui se penche, le Dieu qui écoute, le Dieu qui répond. Maintenant, Seigneur, je remets entre tes mains chaque zone fragile que je porte. Je dépose tout à tes pieds, car je sais que tu as le pouvoir de transformer ce qui semble immobile. Continue de te pencher sur ma vie. Continue de faire briller ta lumière sur mes jours. Continue d'étendre ta main pour me relever lorsque mes forces faiblissent. Je sais que le chemin exige de la résistance. Je sais que les larmes insistent parfois, mais je sais aussi que ta puissance illumine jusqu'aux vallées les plus sombres. Même lorsque je me sens petit, je reste couvert par ton amour infaillible. Mon cœur reste ancré en ta présence. Chaque parole de ce psaume révèle l'immensité de ton règne et en même temps la proximité de ton soin. Ta parole n'est pas seulement une information, c'est la vie en moi, la force dans mes os, la lumière à travers mes doutes. Elle devient une mélodie de foi en mon être, me rappelant qu'aucun trône terrestre ne surpasse ton trône éternel. Qu'aucune accusation humaine n'efface ce que tu as décrété, qu'aucune force opposée n'empêche ce que tu établis. Dans les moments où j'ai cru être oublié,
Ta main m'a relevé. Le jour où le silence semblait dominer, ta grâce a agi en secret. Dans les saisons où tout semblait fermé, des portes inattendues se sont ouvertes par ta puissance. Aujourd'hui, je comprends que même dans les heures les plus denses, lorsque je pensais ne plus avoir de force, tu soutenais mes pas pour qu'ils ne faiblissent pas. Ta protection ne s'est jamais éloignée de moi. Ta bonté n'a jamais cessé. Ta grâce ne s'est jamais arrêtée un seul instant, et c'est dans cette certitude que je continue ma prière. Il y a encore en moi des parties qui ont besoin d'être relevées. Il y a des rêves réduits en cendres, des blessures encore vives, des batailles encore en cours. Mais je m'accroche fermement à la vérité que le Dieu qui relève le nécessiteux du fumier agit encore dans chaque détail de ma vie. Je ne suis pas abandonné, je ne suis pas oublié, je ne suis pas invisible. Tu me vois, tu me gardes, tu me soutiens. Que ta lumière atteigne les recoins les plus profonds de mon âme. Il y a en moi des espaces qui attendent encore une révélation. Des zones que les doutes, les peurs ou les incertitudes ont couvertes. Que ta lumière avance sans obstacle, qu'elle éclaire ce que je ne parviens pas à voir, qu'elle donne de la clarté à ce qui semblait confus, qu'elle révèle ce que tu as préparé depuis le début. Souvent, je marche sans comprendre les raisons de certains processus, sans savoir pourquoi des portes se ferment, pourquoi des chemins se rétrécissent, pourquoi les réponses tardent. Mais je sais que là où ta lumière brille, tout prend sens. Non pas parce que les situations changent immédiatement, mais parce que mon regard s'aligne sur le tien. Et c'est cette lumière que je te demande. La lumière qui transforme la compréhension, qui réorganise les perceptions, qui débloque les zones endormies en moi. Ta lumière ne se contente pas d'éclairer, elle expose ce qui était caché dans l'ombre. Elle révèle le dessein que je ne voyais pas. Elle dévoile l'intention que l'ennemi voulait cacher. Elle montre le chemin qui semblait introuvable. Elle expose l'opportunité que mes préoccupations avaient cachée. Lorsque la lumière entre, la tromperie recule. Le mensonge perd sa force. La confusion perd son pouvoir. Seigneur, que ta lumière me montre ce que je dois embrasser et ce que je dois lâcher. Qu'elle révèle les liens qui fortifient et ceux qui affaiblissent. Qu'elle me donne le discernement pour reconnaître les chemins qui semblent bons mais que tu n'as pas choisis. Qu'elle mette en évidence avec précision ce qui fait partie de ta volonté, afin que j'avance avec confiance, sans hésiter, sans crainte de me tromper. Ta lumière révèle des desseins que je ne comprends pas encore. Il y a des rêves que le temps a couverts de poussière, des projets qui semblaient ne plus avoir leur place, des promesses qui sont restées endormies. Mais lorsque ta lumière touche ces zones, ce qui semblait mort revient à la vie. Ce qui semblait lointain se rapproche. Ce qui semblait inaccessible devient possible. Seigneur, réveille en moi ce que ton dessein a déjà décrété. Je sais que tu n'es pas un Dieu qui agit en surface. Tu œuvres en profondeur. C'est pourquoi je te demande, éclaire les couches que j'ignorais en moi. Apporte la clarté là où régnait la confusion. Apporte l'ordre là où je n'entendais que le chaos. Apporte la direction là où je marchais seulement par impulsion. Que chaque pas, à partir d'aujourd'hui, soit guidé par la lumière qui vient de toi. Et lorsque j'avancerai, que ce soit parce que ta lumière a ouvert ma vision, a éveillé mon intelligence, a révélé le dessein. Que je ne marche pas à tâtons, mais avec une direction précise. Que je ne vive pas de suppositions, mais de révélations. Que mon âme soit guidée par la clarté, non par la peur, par la vérité, non par les mensonges, par un but, non par la pression. Seigneur, permets que ta lumière reste sur moi tout au long du jour. Qu'elle m'accompagne dans chaque décision, dans chaque conversation, en chaque lieu. Qu'elle me révèle des opportunités que les autres ne voient pas, des desseins encore cachés, des réponses encore informelles. Qu'elle soit comme un phare, me montrant le chemin même lorsque tout autour de moi semble sombre. Je place ma confiance en toi, du premier rayon du matin jusqu'au coucher du soleil. Que ton nom soit exalté dans ma vie, car tu es digne d'être loué à chaque respiration. Lorsque le psalmiste demande « Qui est comme le Seigneur ?»
Cette question devient une invitation à voir ce que l'âme oublie souvent. Aucune puissance terrestre ne se compare à ta grandeur. Aucune force cachée ne s'oppose à ton autorité. Aucun idole formé par le cœur humain n'a de vie, mais toi, tu as le pouvoir de mouvoir les cieux et la terre. Le Dieu qui soutient l'univers est le même qui écoute la prière murmurée dans le silence. Le Dieu qui ordonne au soleil de se lever est le même qui recueille les larmes que personne ne voit. Le Dieu qui gouverne les peuples est le même qui tend sa main pour relever celui qui est tombé. Et c'est ce qui rend le Seigneur incomparable. Tu ne règnes pas seulement, tu t'impliques. Tu ne vois pas seulement, tu t'approches. Tu ne regardes pas seulement de loin, tu te penches tout près. Même lorsque le cœur se sent petit, oublié ou sans voix, le psaume 113 révèle que tu es le Dieu qui choisit de poser ton regard sur moi. Non pas parce que je dois attirer ton attention, mais parce que tu es amour. Tu choisis d'écouter, tu choisis de veiller, tu choisis d'agir. Aucun trône humain ne possède une telle bonté. Aucun gouvernant n'a une telle sollicitude. Aucune puissance spirituelle n'a une telle portée. Tout passe, tout tombe, tout se tait. Mais toi, tu demeures et ne changes pas. Cette vérité transforme ma journée, car lorsque personne d'autre ne comprend, toi, tu comprends. Lorsque aucune épaule n'est disponible, tu es là. Lorsque l'âme se perd dans le silence, c'est toi qui combles le vide. Tu es comme un père qui se baisse à la hauteur de son enfant pour l'écouter, comme quelqu'un qui se penche pour relever celui qui a perdu ses forces. Tu ne me demandes pas de monter jusqu'à toi. C'est toi qui descends jusqu'au point le plus profond où je me trouve. Et c'est pour cela que je peux me reposer. Même lorsque le poids tente de m'écraser, même lorsque les vents de la vie tentent de me disperser, je sais que ta main reste tendue. Tu n'ignores pas celui qui t'appelle. Ta présence ne se retire pas devant la douleur. Ta compassion ne faillit pas lorsque la souffrance devient lourde. Tu demeures en temps de bataille. Tu traverses la vallée et éclaires le chemin qui semblait sans issue. Voici le fondement de mon espérance. Le Dieu qui se penche et le Dieu qui relève. Tu ne te contentes pas de voir, tu transformes. Tu n'écoutes pas seulement, tu réponds. Tu ne regardes pas seulement, tu agis. Tu es fidèle pour restaurer, fidèle pour fortifier, fidèle pour diriger chaque détail de ma journée. Que cette certitude guide mes pas et fortifie mon âme. Que ta présence soit la lumière qui illumine mon matin et la force qui soutient ma nuit. Si cette prière a touché votre cœur, partagez-la avec quelqu'un qui en a besoin et n'oubliez pas de vous abonner pour continuer à recevoir des messages qui fortifient la foi chaque jour. Un chant qui exalte le Dieu qui règne sur tout, mais qui, dans sa grandeur, se penche avec tendresse pour atteindre ceux qui crient vers lui pour obtenir aide et protection. L'Écriture proclame « Du lever au coucher du soleil, que le nom du Seigneur soit loué ». Ce n'est pas seulement un appel à la louange, mais un décret qui traverse l'aurore et reste ferme jusqu'au dernier rayon du jour. Le nom du Seigneur est au-dessus des voix qui cherchent à décourager, au-dessus des forces qui tentent d'intimider, au-dessus de tout ce qui s'élève pour voler la paix. Le Dieu qui habite les hauteurs est le même qui touche le seuil du besoin et relève l'affligé par sa main puissante. Laissez en commentaire vos noms et ceux de ceux que vous souhaitez voir protégés par le Seigneur. Et si vous n'êtes pas encore abonné, faites-le maintenant pour marcher ensemble, chaque jour dans la prière. Préparez maintenant vos cœurs. Élevons nos voix vers celui qui gouverne toutes choses avec puissance et miséricorde. Mon Dieu, refuge sûr, je commence ma journée en cherchant ta présence comme celui qui respire après un long silence. Avant qu'aucune obligation ne pèse sur mes épaules, je t'invoque, car je sais qu'aucune autorité n'a plus de pouvoir sur ma vie que ta voix, que ta main me guide, que ton souffle me fortifie, que ton regard éclaire chaque direction que je dois prendre. Je me présente devant toi, le cœur éveillé, prêt à être façonné, soutenu et protégé par ta puissance. Le psaume 113 proclame « Il relève le pauvre de la poussière, il retire l'indigent du fumier. Que cette parole affermisse mes pas. La poussière
ne définit pas mon destin, le fumier ne détermine pas ma place, car ta main s'étend et transforme ce qui semblait définitif. Là où l'ennemi a voulu m'humilier, ta force me rétablit. Là où l'on a tenté de me retenir captif, ton bras me libère et me place en sécurité. Que toute attaque cachée soit révélée par ta lumière. Qu'aucune offensive obscure ne trouve de brèche en moi. Que mes pieds soient préservés des chutes préparées et que toute flèche lancée contre moi se brise avant d'atteindre ma peau. Que ce qui a été conçu pour me faire trébucher se transforme en chemin aplani par ta présence. Je te demande que ta main m'enveloppe avec fermeté, qu'elle soit un rempart contre les vents qui soufflent pour me détruire, qu'elle soit un bouclier contre les paroles lancées pour affaiblir ma foi, qu'elle soit une lampe à chacun de mes pas, éloignant ce qui tente de me confondre, de m'abattre ou de m'intimider. Là où les ténèbres cherchent à entrer, qu'elles soient repoussées par ton feu. Brisez, Seigneur, tout ce qui s'est élevé pour me retenir dans des lieux qui ne mènent pas à ta volonté. Brise les chaînes invisibles, fais taire les murmures qui cherchent à empoisonner mon esprit. Défais les pactes qui ne sont pas de ton dessein. Je te cherche avec sincérité, car je sais que ton soin est réel et ton zèle profond. Rien ne t'échappe. Pas un grain de poussière n'est oublié, pas un cri ne passe inaperçu devant ton trône. Garde mon cœur pour qu'il ne reçoive pas la peur. Garde mes pensées pour qu'elles ne soient pas modelées par la menace. Garde mon esprit pour qu'il reste ferme, même lorsque les pressions tentent de me plier. Que ta main soit une couverture sur mes décisions, sur mes chemins, sur chaque pas que je ferai aujourd'hui. Que ta présence abatte les barrières qui se sont élevées pour retarder mon avance. Je me lève dans cette prière comme celui qui sait qu'il n'est pas seul. Ta main me soutient, ta main me fortifie, ta main me relève. Rien de ce qui a été préparé contre moi ne prospérera, car c'est toi qui détermines ma place. Même s'ils ont creusé pour m'engloutir, c'est toi qui me sors. Même s'ils ont voulu me garder prisonnier, c'est toi qui brises les chaînes. Même s'ils ont tenté de me voir à terre, c'est toi qui me remets debout. Aujourd'hui, je marche sous cette vérité. Je suis relevé par ta main. Je suis gardé par ta puissance. Je suis protégé par ton nom. Et il n'y a aucune force adverse qui puisse remettre en question ce que tu as établi sur moi. Je fais confiance à ta restauration. Je fais confiance à ton soin. Je fais confiance à ta protection sur chaque détail de ma vie. Je reprends toute force obscure qui tente de s'approcher, toute influence destructrice et tout souffle de confusion qui veut s'infiltrer dans mes sentiers. Ils n'ont aucun pouvoir sur moi, car j'ai été marqué par ton sang et séparé par ton esprit. Ma vie appartient au Seigneur et personne n'a le pouvoir de m'arracher de la paume de ta main. Couvre, Seigneur, chaque recoin de mon foyer. Sois le gardien de ma porte. Qu'aucun mal n'entre, qu'aucune ombre ne trouve de faille dans les murs. Que ton ange reste vigilant dans chaque espace. Que ta gloire soit comme un feu qui purifie. Que ton nom soit un rempart qui empêche toute méchanceté d'entrer. Que toute présence contraire s'évanouisse maintenant. Que toute tentative de destruction se transforme en poussière devant ton autorité. Je sais que de nombreux pièges se préparent en silence, cherchant à corroder la foi goutte à goutte. Mais je ne me soumets pas à l'illusion. Je prie, je veille, je me couvre de ton nom. Je rejette toute suggestion maligne, toute pensée de défaite, toute parole obscure qui tente de prendre racine en moi. Que ma bouche proclame ce qui vient de toi. Que mon esprit soit fermement ancré dans ta vérité. Que mon âme soit fortifiée en ta présence. Que ceux qui complotent contre moi soient arrêtés par ta gloire. Je ne demande pas leur destruction, mais que leurs plans se dissipent avant de naître. Que toute persécution perde sa force. Que toute intention de nuire soit démantelée. Que toute stratégie obscure se transforme en ruine devant ta majesté. Car ce n'est pas seulement contre moi qu'ils s'attaquent. Ils trouvent le Dieu qui me garde. Tu me prépares pour la bataille. Tu revêts mon esprit d'une armure inébranlable. Tu mets dans mes mains des armes qui transcendent la logique humaine et renversent les forteresses invisibles. C'est pourquoi je ne recule pas. Je marche en prière comme celui qui porte l'autorité.
J'avance comme celui qui sait que le ciel combat en sa faveur. Je déclare la guerre à quiconque s'élève pour voler mon but. L'ennemi tente de m'atteindre par des paroles, des gestes, des actions. Mais je sais que je ne lutte pas contre la chair et le sang. Ma bataille est contre des forces invisibles, mais elles sont vaincues par ton nom. Je ne dépends pas d'armes terrestres, car ma force est dans ta parole et dans ton esprit, qui renverse ce qui semblait infranchissable. Soutiens-moi debout au milieu de la guerre. Qu'aucun vent ne me renverse, qu'aucune tempête ne me brise, qu'aucune pression ne puisse ébranler ce que le Seigneur a affirmé. Lorsque mes forces faiblissent, répands sur moi une vigueur qui n'est pas de ce monde. Lorsque la solitude tente de m'envelopper, révèle-moi que tes anges marchent à mes côtés. Lorsque l'ennemi semble avancer, rappelle-moi que le dernier mot vient de ton trône. Ta parole me garantit que tu élèves le nécessiteux et le places parmi les princes. Ce n'est pas seulement une promesse, c'est un décret qui perce les ténèbres et établit l'honneur sur celui qui a été humilié. Le verset 8 du psaume 113 dit « Pour le faire asseoir avec les princes de son peuple. » Je ne marche plus comme un oublié, je ne reste plus à terre, je ne vis plus accablé sous le poids de la honte. Le Seigneur m'élève pour que son nom soit glorifié à travers mon histoire. Ta victoire se manifeste en moi. Ce qui semblait inaccessible s'incline devant ta volonté. Ce qui semblait une condamnation se transforme en un témoignage d'exaltation. Il voulait éteindre ma lumière, mais tu l'as ravivée. Il voulait faire taire ma voix, mais tu l'as fortifiée pour qu'elle proclame ta puissance. Je comprends que le vrai triomphe n'est pas dans les applaudissements ni dans les titres éphémères, mais dans le fait de rester ferme devant toi. Car lorsque le Seigneur me fait asseoir parmi les princes, cela signifie que ma vie ne porte plus le poids de l'échec, mais la dignité de quelqu'un d'aimé, de gardé et de soutenu par le Dieu souverain. Que chaque lieu d'honneur qui m'a été refusé soit restauré par tes mains, que chaque promesse qui semblait lointaine se rapproche par ton mouvement. Je crois que la victoire viendra du Dieu qui gouverne toutes choses. Étends cette victoire sur mon foyer, que mes enfants soient marqués par ta présence, que ma descendance porte les témoignages de ta puissance, que ma maison soit reconnue comme un lieu de lumière, où ton nom est exalté et où ta main repose avec grâce et autorité. Et je continuerai à proclamer ta grandeur. Je verrai des portes s'ouvrir, des honneurs se révéler, des miracles se déployer devant mes yeux. Je chanterai encore des cantiques de triomphe. Je verrai l'impossible s'incliner devant toi. J'élève cette prière comme un étendard dressé sur le champ de bataille. L'adversaire peut lancer des accusations, mais ma position a déjà été décrétée. Assis en lieu d'honneur, car le Seigneur m'a établi. Il peut tenter de semer le doute, mais mon identité est scellée. Je suis sous ta garde. Il peut tenter d'élever des murs, mais chacun d'eux tombe sous ta puissance. Le verset 5 du psaume 113 déclare « Qui est comme le Seigneur notre Dieu, lui qui a sa demeure en haut ?» Cette question résonne en moi et m'incite à proclamer « Il n'y en a point. Tu es au-dessus de tout. » Au-dessus de tous, bien au-dessus de toute force qui tente de s'élever. Tu es le Dieu souverain, le roi éternel, celui qui règne sans être menacé, qui gouverne sans être remplacé. Il n'y a ni égal, ni rival, ni opposition qui résiste à ta gloire. Et ce même Dieu qui habite les hauteurs est celui qui penche son regard avec tendresse sur ma vie. Le verset 9 du psaume 113 dit « Il donne une famille à celle qui était stérile. Il en fait une mère joyeuse au milieu de ses enfants. » Seigneur, cette parole m'enveloppe comme une promesse vivante, car elle montre que ta puissance atteint même ce qui semblait impossible. Elle ne parle pas seulement d'un ventre qui reçoit la vie, mais d'une âme qui refleurit, de rêves qui prennent forme, de chemins qui s'ouvrent là où il n'y avait que silence. Là où le vide s'était installé, tu répands la plénitude. Là où la stagnation semblait définitive, tu souffles de nouveaux commencements. Tu es le Dieu qui réécrit les histoires. Aucune condition ne te limite, aucun diagnostic ne t'arrête, aucun scénario obstiné ne bloque ton mouvement.
Si tu es capable de donner la vie à ce qui semblait stérile, tu es aussi capable de susciter l'espoir là où tout est devenu lourd. Tu es capable de rendre la joie à un cœur fatigué, de relever celui qui était abattu, d'ouvrir de nouveaux horizons à celui qui se croyait prisonnier du passé. Je t'exalte, Seigneur, car ta puissance transcende toute impossibilité qui cherche à m'entourer. Ton exaltation ne réside pas seulement sur des trônes élevés, mais aussi dans la manière dont tu te manifestes dans les moindres détails de l'existence. La grandeur de ton nom se contemple dans le ciel, mais elle se perçoit aussi lorsque tu transformes des histoires simples en témoignages glorieux. Tu es exalté lorsqu'un esprit tourmenté trouve du réconfort, lorsqu'une personne blessée est restaurée, lorsqu'une âme épuisée respire à nouveau en ta présence. Ta gloire parcourt les cieux, mais elle se répand aussi dans ces gestes de tendresse qui changent les destins. Dans tant de situations où je me suis senti seul, ton regard attentif ne m'a jamais abandonné. Je n'ai pas eu besoin de te voir pour être soutenu par ta main. Je n'ai pas eu besoin de comprendre pour être guidé par ta sagesse. Même lorsque tout autour de moi semblait sombre, tu étais là, suivant chacun de mes pas, veillant sur chacun de mes mouvements. Le fait que tu habites les hauteurs ne te rend pas distant. Cela confirme simplement que tu règnes sur tout en prenant soin de chaque détail de ma vie. Tu n'ignores pas ma douleur, tu ne méprises pas mon cri, tu ne passes pas indifférent devant mes luttes. Tu es le Dieu qui se penche, le Dieu qui écoute, le Dieu qui répond. Maintenant, Seigneur, je remets entre tes mains chaque zone fragile que je porte. Je dépose tout à tes pieds, car je sais que tu as le pouvoir de transformer ce qui semble immobile. Continue de te pencher sur ma vie. Continue de faire briller ta lumière sur mes jours. Continue d'étendre ta main pour me relever lorsque mes forces faiblissent. Je sais que le chemin exige de la résistance. Je sais que les larmes insistent parfois, mais je sais aussi que ta puissance illumine jusqu'aux vallées les plus sombres. Même lorsque je me sens petit, je reste couvert par ton amour infaillible. Mon cœur reste ancré en ta présence. Chaque parole de ce psaume révèle l'immensité de ton règne et en même temps la proximité de ton soin. Ta parole n'est pas seulement une information, c'est la vie en moi, la force dans mes os, la lumière à travers mes doutes. Elle devient une mélodie de foi en mon être, me rappelant qu'aucun trône terrestre ne surpasse ton trône éternel. Qu'aucune accusation humaine n'efface ce que tu as décrété, qu'aucune force opposée n'empêche ce que tu établis. Dans les moments où j'ai cru être oublié, ta main m'a relevé. Le jour où le silence semblait dominer, ta grâce a agi en secret. Dans les saisons où tout semblait fermé, des portes inattendues se sont ouvertes par ta puissance. Aujourd'hui, je comprends que même dans les heures les plus denses, lorsque je pensais ne plus avoir de force, tu soutenais mes pas pour qu'ils ne faiblissent pas. Ta protection ne s'est jamais éloignée de moi. Ta bonté n'a jamais cessé. Ta grâce ne s'est jamais arrêtée un seul instant, et c'est dans cette certitude que je continue ma prière. Il y a encore en moi des parties qui ont besoin d'être relevées. Il y a des rêves réduits en cendres, des blessures encore vives, des batailles encore en cours. Mais je m'accroche fermement à la vérité que le Dieu qui relève le nécessiteux du fumier agit encore dans chaque détail de ma vie. Je ne suis pas abandonné, je ne suis pas oublié, je ne suis pas invisible. Tu me vois, tu me gardes, tu me soutiens. Que ta lumière atteigne les recoins les plus profonds de mon âme. Il y a en moi des espaces qui attendent encore une révélation. Des zones que les doutes, les peurs ou les incertitudes ont couvertes. Que ta lumière avance sans obstacle, qu'elle éclaire ce que je ne parviens pas à voir, qu'elle donne de la clarté à ce qui semblait confus, qu'elle révèle ce que tu as préparé depuis le début. Souvent, je marche sans comprendre les raisons de certains processus, sans savoir pourquoi des portes se ferment, pourquoi des chemins se rétrécissent, pourquoi les réponses tardent. Mais je sais que là où ta lumière brille, tout prend sens. Non pas parce que les situations changent immédiatement, mais parce que mon regard s'aligne sur le tien. Et c'est cette lumière que je te demande.
La lumière qui transforme la compréhension, qui réorganise les perceptions, qui débloque les zones endormies en moi. Ta lumière ne se contente pas d'éclairer, elle expose ce qui était caché dans l'ombre. Elle révèle le dessein que je ne voyais pas. Elle dévoile l'intention que l'ennemi voulait cacher. Elle montre le chemin qui semblait introuvable. Elle expose l'opportunité que mes préoccupations avaient cachée. Lorsque la lumière entre, la tromperie recule. Le mensonge perd sa force. La confusion perd son pouvoir. Seigneur, que ta lumière me montre ce que je dois embrasser et ce que je dois lâcher. Qu'elle révèle les liens qui fortifient et ceux qui affaiblissent. Qu'elle me donne le discernement pour reconnaître les chemins qui semblent bons mais que tu n'as pas choisis. Qu'elle mette en évidence avec précision ce qui fait partie de ta volonté, afin que j'avance avec confiance, sans hésiter, sans crainte de me tromper. Ta lumière révèle des desseins que je ne comprends pas encore. Il y a des rêves que le temps a couverts de poussière, des projets qui semblaient ne plus avoir leur place, des promesses qui sont restées endormies. Mais lorsque ta lumière touche ces zones, ce qui semblait mort revient à la vie. Ce qui semblait lointain se rapproche. Ce qui semblait inaccessible devient possible. Seigneur, réveille en moi ce que ton dessein a déjà décrété. Je sais que tu n'es pas un Dieu qui agit en surface. Tu œuvres en profondeur. C'est pourquoi je te demande, éclaire les couches que j'ignorais en moi. Apporte la clarté là où régnait la confusion. Apporte l'ordre là où je n'entendais que le chaos. Apporte la direction là où je marchais seulement par impulsion. Que chaque pas, à partir d'aujourd'hui, soit guidé par la lumière qui vient de toi. Et lorsque j'avancerai, que ce soit parce que ta lumière a ouvert ma vision, a éveillé mon intelligence, a révélé le dessein. Que je ne marche pas à tâtons, mais avec une direction précise. Que je ne vive pas de suppositions, mais de révélations. Que mon âme soit guidée par la clarté, non par la peur, par la vérité, non par les mensonges, par un but, non par la pression. Seigneur, permets que ta lumière reste sur moi tout au long du jour. Qu'elle m'accompagne dans chaque décision, dans chaque conversation, en chaque lieu. Qu'elle me révèle des opportunités que les autres ne voient pas, des desseins encore cachés, des réponses encore informelles. Qu'elle soit comme un phare, me montrant le chemin même lorsque tout autour de moi semble sombre. Je place ma confiance en toi, du premier rayon du matin jusqu'au coucher du soleil. Que ton nom soit exalté dans ma vie, car tu es digne d'être loué à chaque respiration. Lorsque le psalmiste demande « Qui est comme le Seigneur ?» Cette question devient une invitation à voir ce que l'âme oublie souvent. Aucune puissance terrestre ne se compare à ta grandeur. Aucune force cachée ne s'oppose à ton autorité. Aucun idole formé par le cœur humain n'a de vie. Mais toi, tu as le pouvoir de mouvoir les cieux et la terre. Le Dieu qui soutient l'univers est le même qui écoute la prière murmurée dans le silence. Le Dieu qui ordonne au soleil de se lever est le même qui recueille les larmes que personne ne voit. Le Dieu qui gouverne les peuples est le même qui tend sa main pour relever celui qui est tombé. Et c'est ce qui rend le Seigneur incomparable. Tu ne règnes pas seulement, tu t'impliques. Tu ne vois pas seulement, tu t'approches. Tu ne regardes pas seulement de loin, tu te penches tout près. Même lorsque le cœur se sent petit, oublié ou sans voix, le psaume 113 révèle que tu es le Dieu qui choisit de poser ton regard sur moi. Non pas parce que je dois attirer ton attention, mais parce que tu es amour. Tu choisis d'écouter, tu choisis de veiller, tu choisis d'agir. Aucun trône humain ne possède une telle bonté. Aucun gouvernant n'a une telle sollicitude. Aucune puissance spirituelle n'a une telle portée. Tout passe, tout tombe, tout se tait. Mais toi, tu demeures et ne changes pas. Cette vérité transforme ma journée, car lorsque personne d'autre ne comprend, toi, tu comprends. Lorsque aucune épaule n'est disponible, tu es là. Lorsque l'âme se perd dans le silence, c'est toi qui combles le vide. Tu es comme un père qui se baisse à la hauteur de son enfant pour l'écouter, comme quelqu'un qui se penche pour relever celui qui a perdu ses forces.
Tu ne me demandes pas de monter jusqu'à toi. C'est toi qui descends jusqu'au point le plus profond où je me trouve. Et c'est pour cela que je peux me reposer. Même lorsque le poids tente de m'écraser, même lorsque les vents de la vie tentent de me disperser, je sais que ta main reste tendue. Tu n'ignores pas celui qui t'appelle. Ta présence ne se retire pas devant la douleur. Ta compassion ne faillit pas lorsque la souffrance devient lourde. Tu demeures en temps de bataille. Tu traverses la vallée et éclaires le chemin qui semblait sans issue. Voici le fondement de mon espérance. Le Dieu qui se penche et le Dieu qui relève. Tu ne te contentes pas de voir, tu transformes. Tu n'écoutes pas seulement, tu réponds. Tu ne regardes pas seulement, tu agis. Tu es fidèle pour restaurer, fidèle pour fortifier, fidèle pour diriger chaque détail de ma journée. Que cette certitude guide mes pas et fortifie mon âme. Que ta présence soit la lumière qui illumine mon matin et la force qui soutient ma nuit. Si cette prière a touché votre cœur, partagez-la avec quelqu'un qui en a besoin et n'oubliez pas de vous abonner pour continuer à recevoir des messages qui fortifient la foi chaque jour.